Kuli a bihirimi. Na wumma. Kawula. Alaafee. A malila shɛli a yɛn chaŋla shɛli. Ma yɛn chaŋ ma. Oi! Ka maa bi yɛli ma ni zuɣu. Ma mi n ŋɔ tab maa zaa pun laɣisi. N ko n ku mi ni n ko n yi yaa ku yɛn kpalim laɣisi. Ka lahi gba bili yaa bɛni ka chɛ a yaa kana ti yɛli ma n mi ni dee n zuɣu yaara. Zuɣu n yɛn daa binyɛri shɛŋa yaa. M bi yɛla yɛn zuɣu yaara. To yaa zom Naawuni m bi ka a yaa ŋmaali n di ehe. Man bee ŋmaa pam. Maa miya a yi ku chaŋ ka ti ku ʒiya a ku yɛn nyɛla bɛn ku dari binyɛra ku requestira maa mi. Ilham, Abba, nyama dee ka last 2 weeks maa ka a daa kana nti deegi a lahabira bɛ pa lala a ni ku taxi ma la 3000 ka a deei chaŋ m pun yɔla a fees ka da a handout a mi lala laɣiri 4000 ka laɣ shɛli n-nyɛ li hoo amaa ti mi Eh, zuŋɔ ma, maa ti n bi ku mi mi bi biɛɣu naan tooi niŋ li To din so ka ka n gba yɛri a maa ti request. mi zuŋɔ maa ti bi mi biɛɣu ni di simsi ni a bɔhim ti ni manejiri shɛm laɣiri maa ti yi di li na wula ka a yɛn niŋ biɛɣu ni yi sa ka wula ka a yɛn niŋ. Ma na manejim maa o ma na manejim maa shee chani ti nya yɛri ni diri laɣiri shɛm. Di saha di saha 4000 bɔŋɔ. Eh. Ni ni niŋ li bahi. A nya a ku mi na yɛn niŋla dimbɔŋɔnim zaaha ka ku lan chɛ ka n ku explainira ku yɛlli ŋ-ŋɔ ka a nya a ku mi na yɛn niŋ li. Domi a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa laɣiri maa yi ti kali di saha wula ka a yɛn niŋ? Di saha man ka a yɛn yiɣisi zani Naawuni zuɣusaa. beni di ku yɛn benimi. Ka di yi ti kani wula ka a yɛn niŋ? Ai A ku Naawuni lan yi bɔri kɔna ma. din beni. To chama ni n bi gbubi laɣiri shee n withdraw mi yi withdraw ni di maŋmaŋ yi da ka n zaŋ paagi a na school bee ka n send li na. Naawuni di bi tuna yaa delay o a yi delay binyɛri shɛŋa din gari. N na ʒin delay a paai one full day di zuɣu ku chama ni ku yɛli a maa a bi nyɛli zuŋɔ biɛɣu ni a sa nyɛli a wumya n ʒimi guhiri important call shɛli so din kanna shɛli tɛhiri maa. So di nyɛ shɛb kaman di yi naai lala meeting maa ni ni lihi li taai na. Ya chaŋ gu haji. Ami chaŋ kpaɣim baagi. Ni din bɔhira laɣiri maa yi ti kani a ni beni. Ka a ku maai ni di ko n-beni, di saha di yi kani, a ku saɣi ka m mini a beni. Ih! Biɛɣu kam liɣiri, biɛɣu kam liɣiri. Aba, n shiri yɛn yɛli ni kaman goli puuni n di liɣiri gari 10,000, 100 million niŋ a ni, ka m ba ni m ma ʒiya ka, wa! No. Shee a taɣi lala biɛhigu ŋɔ maa ka chɛ bɔha tiri ma. Eh! Ka duɣili, ka duui kolibu, a ni ku deeri laɣ kara shɛm ŋɔ zaa, di pala a duɣirimi tiri ma ka n dira, ka n nɛma ka a paɣira, ka shɛli pahila dee n kuri biɛɣuni ka ni di yi daa nyɛ din kɔŋko zuɣu m bi chani ti dari paɣiba sambani ni. Eh! Papa! Nyama, hali nini tiɣili kam mini a sunsuuni gba, a ku ʒiya calls maa, a receive calls maa hali ka Naawuni zuɣu. Ŋun ʒi shɛm ŋun kpaari niŋdi o nangbani piɛɣu maa ni shɛm a mi la laɣari maa ti pihirili mi yɔ a mi la jɛrigu jɛrigu n nyɛli. Ti a bi mi din be n suhu ni. A bi mi din be n suhu ni. Ŋun mali ŋun ʒiya shɛm, paɣa yoli zaa, ŋ-ŋɔ paɣa ni tooi ʒini doo yili. Ŋ-ŋɔ paɣa ni tooi ʒini doo yili. A fulofuu. Naawuni saha ku dam biɛla ni o bɔri ŋ-ŋɔ, bɔri ŋ-ŋɔ, bɔri ŋ-ŋɔ. Shee n-ku bahi doli ŋ-ŋɔ noli maa. Din kam mi yɛn niŋ. Tiŋgbani paɣa ka n yɛn bo ŋun ʒi doo hali di yɛn take ma la yuun pia lala ka n yɛn niŋ. N yɛn doli tatabti m bi mi ni yɛn dɔɣi bi shɛba. Nyini sa n-nyɛ m bɔɣisiri ma m ma. Bɔ? Babe, n ni yɛl a ni take you where maa, so a zaa a bi garigi. A ku ti ma 5,000 ka n zaŋ ti ba n-chani soli polo maa. Bɛ lahi nya correct ones maa n-gahim zaɣ bɔbigu m-mali ma na. Take you where ka a bɔri 5,000, 15 million. A ni kuli bi tɛhiri zuɣu. N yɛn zaŋ 15 million ni a da neen yɛra n-yɛra. Eh, ka fara yɛn ku a laamba. Man mi ni a ti ku chɛ a taba maa, tɛɣu bi mi din be n suhu ni. Man ku chɛ a ma. Wula a bi wum ni yɛra maa? Eh? Eh? Hmm. A ni wula? Nyɛ ni sa yɛla n take you away maa. A yi ni zuŋɔ a bi yɛli shɛli. A ku yɛlimi n take away nama ka chɛ din ka take away gaŋa. Eh, a yɛn a lahi nyɛli. Yaa ku ti ma 5,000. Ya ka n zaŋ ti ba n-chaŋ soli polo maa. Bɛ lahi nyɛ correct ones maa n-gahim mali ma na. 5,000? Eh. Ni sandi taai. Brɔsho Naawuni zuɣu ni boli a maa nabi na ya ma n niŋdi ma la tuutu. Niŋda tuutu. Lala tuutu ka ya. Eh, Ilham yɛtɔɣa. Nyama, bia maa eh, ka marriage material nima. O ku tooi ʒini doo yili. N ni yɛri maa, ma ti zaaha kuli be ti laamba sani n-nya ti manim ni be shɛm. Bia ŋɔ maa, di ŋmanila o kuli yuli ma mi kamani liɣiri. O bi yuuni ma yɛtɔɣ shɛli pahila liɣiri o kuli nya ma liɣiri o valim maa. Nyama ka n duu kolibu ni yɛra ŋɔ, n duu kolibu din milibu shee n-dola bia sambani ni ka o kana ti mili n nɛma paɣibu bia ŋɔ ni maa. Hal ŋun maŋmaŋ n-tooi ku kana nti pirigi o pito n-sɔŋ anyhow. A yi yɛn yɛli ka o yɛra ni ni shikuru life ŋɔ ni lala. Nyama. Kul o gbunni pito ŋɔ ka a yɛra. Naawuni zuɣu yɛtɔɣa ka n yɛra maa. M bi, m bi, m bi, m bi, m bi understand that anyhow. Nyama. Ni tooi goli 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 puuni n diri over 100 million n niŋdi Ilham every month every month ka di nyɛla ka amiliya paɣa n na nyɛ nyama o school fees mani n yɔra eh handouts mani binshɛɣu kam bakɔi dibayi kam shee o kana o mi ka o kani o bi deei zaaha ka ni million pihinahi 4000 ka o yɛn di kaman wula. Bɔ o niŋdi ti? So ŋɔ maa zuɣu ka a ni ka marriage material. Ma din ka n yɛra maa, di zuɣu ma ŋuna m ma daa pun yɛri ma mi ni di be ka di kpaŋ m maŋa n yɛn kpuɣi paɣa ka n kana ti nya maa ni nti nya tiŋkpan bia kɔre. So ni yuli town girls maa bɛ ni go n-niŋdi shɛm maa. Bɛ ni yɛri ni tiŋkpan baandɔɣu yi du chɛmsi. O kul nyɛla karikarikari maa. A nya Ilham ni be a nuu ni ka a pili complain shɛŋa ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a nya a ni yɛri ni tiŋkpani maliya ni a chaŋ ti puhi Naawuni a nya ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Tiŋkpan bia yi bia la, tiŋkpan bia yi bia la, ni bɛ a ni vaai guui. Ilham a paɣa m-bala oo. Di bo excuses ni a chɛ o. O ni bɔri binyɛr shɛŋa maa a mali li mi, Naawuni baligi li mi ti a ka a niŋda. A baŋ la a bini, o lihimi ni a ni tooi niŋ li, di zuɣu ka o yɛra ka a niŋdi maa. Ti ʒiya ka ŋɔ laɣ chɔɣima ŋɔ zuɣu, a ni chaŋ a yaa yaɣi a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa. 40 million mini 400 Ghana cedis mini bi lala petty petty things ŋɔ a ku tooi niŋ li mi bee? Bihi maa bi yɛliya ni ti yom ba ku yoma nyama yom a ni yɔri o maa n-chɛ ka o mali o maŋ ka a nyari o ka o be kasi maa o Naawuni zuɣu a ni chaŋ ti kpuɣi tiŋkpaŋ bia na nti na yɛn pili o class one ni a ti yɛn niŋ o hali ka o ti zaya kaman Ilham ni zaya shɛm maa a ni yɛn ku laɣ shɛli malimi laasabu a ni diri laɣ shɛli niŋdi Ilham ni ka complainiri ŋɔ maa a ni yɛn di laɣ shɛli A ni yɛn di laɣ shɛli ku yihi ma a tɛha maa, ka ku chɛ m mari a yɛlimaŋ ŋɔ, a mi a mari a yɛlimaŋ ŋɔ maa ka a mini Ilham beni maa, ku chɛ ka a min o beni. A paɣa m-bala, a paɣa lan ka luɣ shɛli polo m-pahila Ilham. Ilham yaa, o ku tooi gbaagi a John o. A bɔri ni a ni o gbaagi a la John, o ku tooi gbaagi a John. A nini neei garo, a nini ku neemi n-garo ka ti mi o class. Ɛhɛn, Ilham o yiŋa binshɛɣu kani. A baŋ la a bini? So o ku tooi gbaagi a John. Nyini m-mali o ka o be lala maa, ku gbubi o lala ka o nyɛ ti paɣa. A lihirila ti chaŋ luɣ shɛli polo ti ni diri ti maŋ shɛm. Zuɣu ti a yɛli ni a chaŋ ti kpuɣi tiŋkpan bia na, tiŋkpan bia ka ti mini o be wula? Nyin maŋmaŋ gba niŋ mistake. Ku chɛla a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa Ilhan a paɣa m-bala. Mabia, Naawuni zuɣu, amaa di ŋmanila kaman ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, a chaŋ ti kpuɣi yaɣ yini yɛra. N kal a la yɛla pam, ka laɣiri maa n-dii nya li, ka laɣiri maa n-dii nya li. N kal a mi yɛla pam, o ni niŋdi ma shɛm. A nya o ka n yɛn kurila a laɣiri ka bi nyari li, ka di ŋmanila kaman a ni ku tiri o maa, n tiri o mi ni kaman yuŋ paai ka n zaŋ o n-kumbu ka di nya laɣ zuɣu. Aba, ala ka nir yɛn zaŋ da pagɔrili sambani ni. Ai, ka n kari a yɛtɔɣa ka a kpɛri din ni a suhu Wumma, wumma, a nya di nyɛla Nigeria bihi ŋɔ ka a lihiri ka yɛri maa. Bɛ biiliri pam o, bɛ bi niŋ easy ka bɛ mi bɛ ni biila ka a yo laɣ shɛli maa di ku nyɛla kɔkɔkɔ n-ku nyɛli a kɔŋ kpahimi ka kpi binyɛr shɛŋa bɛ a bɛn paai li a baŋ la o a bɛn paai li o ɛhɛn di ku nyɛla kɔkɔkɔ n-ku nyɛli kɔkɔkɔ dot dot jo ka a ku yɛn niŋ Naawuni zuɣu a bɛn wum nyaɣisim shɛli yihimi Nigeria bihi maa tɛha ni. Naawuni zuɣu bee brochure a ai bee because Ilham ni ʒiya ŋɔ o bi chihiri doo bee wula a ti ni yaa yina n nyaangi nti yaa nti yaa ŋmɛ bini ŋɔ ka jɛna a dee a kahigi ma ka ka mali li chani ti n baɣisiri Nigeria wula ka a ni baŋ ni Nigeria bihi kɔkɔkɔ bi ku saɣi ka di saɣi a niŋdi li m bee o. Abacha. A yɛli ba. No, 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 a ni yɛli, no, di, di, ka saha yɛtɔɣa ka a mali niŋdi, di lara, Naawuni zuɣu di lara. A wula ka a kɔŋ yɛli ma la, wula ka a lihi ma? To yaa chɛla N so sumo nya a, wula a gɛli m-bala maa, bɔzuɣu ka, bɔzuɣu ka N diɛma m ma, ka a mi ni yɛri ka lara, man diɛma m ma, n diɛma No, di lan diɛm ma la, Naawuni zuɣu di lan diɛm ma la. Brasho! No, a yaa bi try, ni mo, ai, a yi sunsuuni pam. Di saɣiya, di saɣiya. Ai, ma, ma ŋuna ma, ma bi karili Di saɣiya. N teema n te Rabi Nyama yimna Ilham yimna Man bi chani shɛli. Di chaŋ kana ti vooi a yina duu maa ni ŋɔ yimna. Yaa yimna. N je man bi chani shɛli. Wula. A gariya ka loori bini la, kpuɣim a baaji. Ku bahindi gbuni maa. A bi maandi duu maa. A bi maandi duu ŋɔ. Bee pa lala? Ka duu mi malibu dolila paɣa bee doo maa. Nyama n duu m-bɔŋɔ, n duu m-bɔŋɔ. Nyama n naba ni. M bi piriti namda kpɛrina duu ŋɔ ni, amaa nyama a naba ni. Nyama m piri namda n-zaŋ kpɛna duu ŋɔ ni. A ni piri maa ka di nyɛla din maanila duu ŋɔ ni gba. Tiri so. Ɛhɛn, ku chɛ man mini a biɛhigu ni a ma, ku kpuɣim a baaji chaŋ. Ɛhɛn, ai, a ni chaŋ, a gariya ka loori bili maa, kpuɣim a baaji chaŋ, Naawuni zuɣu. Amaa a mi man yɛtɔɣa, a mi man yɛtɔɣa, a la ka n yɛn m-bo nti soojanima ka bɛ kana ti bo a yi. Naawuni zuɣu, a mi man yɛtɔɣa. Soojanim ni ku ka din ni. M bo nyɛvili ni be na so nuu ni, nyama. Soojanim nuu ka. Yaa chama, chama, ka n gba zaa nya ŋun gba yuri ma. Chama, ka n gba nya ŋun gba yuri ma, ka bi diri n liɣiri, ka di nyɛla binshɛɣu kam liɣiri. Wula, a bi maandi n duu, a bi paɣiri m paɣibu, a bi duɣiri tiri ma ka bɔ a tiri ma. Ka a mini Gail ni tooi beni ka a bi spɛliri li? Tɔ m bi lan bɔr a, m bi lan bɔr a, kpuɣim a nɛma chaŋ. Ka O m yaa ba ku nya. tooi yɛli ma ni a bi lan bɔri ma. Ka ni daa zaŋ a chaŋ ti meet m parents maa, so wula ka a lan bɔri ni n labi chaŋ ti yɛli ba? Di ku tooi niŋ lala. Man dee bi disappoint a, nyin ku tooi niŋ li. Maa mi ma ka mi ni nyɛ ninvuɣ so. A ku tooi ku buɣisi li, a ku tooi disappoint ma ni. Oi! Ti ni na ʒi niŋ li, man na ʒi nyɛli ti biɛhigu puuni. Ti ni di leei pam ma ni ti yɛla ni n lan je a ka niŋdi li. A ŋmari ʒiri pam, Ilham. A ni daa zaŋ ma chaŋ ti wuhi a laamba maa, n daa bɔhi a mi. N daa bɔhi mi ka, tɔ a yi chaŋ ka a laamba maa ti bɔhi a, nyin yɛlim ba ni din simsi ni paɣa o be shɛm ka doo bo o maa, ka lala ka a be di zuɣu ka n zaɣis a maa, kpuɣim a nɛma chaŋ. A yi bi kpuɣi baaji maa n-yi kpɛŋ ŋɔ, n ti a 5 minutes. A yi chaŋ a yɛn ko, hali di yi zami ni kaman a ni diri ma laɣ shɛli chira ata sunsuuni ni zaŋ li gbibi li ba 30,000 naɣizu bin kara ti wa n-ti ti a daŋa maa n-shee je n-nya a. Tɔ ku chaŋ n-kooli sooja ŋɔ ka bɛ yɛn niŋ a binshɛɣu ka a. Nyama, nyama, babe, nyama, nyama, n waya, di soojanim ni ku ka din na, m mi na yɛltɔɣa m-bala maa o. Yo, big man, I salute sir, I salute sir. This is Abacha. Please, I have an incident in my house. I want to drive out my, my girlfriend. Can you please come? 30,000. Yes, now. Thank you, sir. Ma ŋuna di pala n chani maa o ni n labina ɛhɛn n bɔri ni a baŋ ma mini o ti ku tooi ku chɛ taba di ku tooi niŋ ɛhɛn n bɔri ni a baŋ yaa a yi chaŋ ti zaŋ ninvuɣ so kam na n nyɛla ŋun yɛn labina yili ŋɔ La, di chaŋ, ɛhɛn di chaŋ n ni kari, chaŋ di chaŋ. n yi chaŋ amaa ni labina Ka yi de Ilham, di chaŋ n ku zani ma. bɔri ni a baŋ ni ni labina yili Zani ma di chaŋ, ɛhɛn di ma chaŋ ku chaŋ o paaga, ma di ŋuna chaŋ. ku tooi disappoint Chaŋ ma ka o bi paaga ye, di chaŋ, chaŋ bi paaga. Yim niya ni A yi baŋ ni paɣa n-nya, ehe, nyin kpalim ma n-niŋ a ni yɛn niŋ shɛli maa. A ba bi zaɣisiri ma laa o. To chɛla. So a lee pun yuusi yuusi ma shɛm maa, wula ka a. To ʒini ma. Kai! Ʒini ma madam. Ilham, Abba, Abba niŋ suɣulo di chaŋ ʒini ma. Oh, ʒini ma. Yim shiiji. Ah! Kula de a bini maa n yɛn kpɛla din ni n kpɛ alijanna a fulo fuu. Ah! Bo 30,000 n bala ka a yɛn go n diri ma chira ata kam wula. Ah! Chɛ ma. Bi kaɣimli. Nabi. Brasho. Nabi. Bee Shamsu. Ti doo ŋɔ maa o halli zuɣu kaman ŋuna Naawuni zuɣu ti ti ku maan shɛli a mi o ku ka suɣili sam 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 man bi baŋ ai. Abacha a yɛli ni ti ka ti gbaai saawara di chɛ ka ti zaa. No n jɛmi n jɛmi ni yaa pilli ka a zaŋ halli yaa kpɛri di zuɣu ka n daŋ bee. N ka halli. Ok a di shɛhira ŋɔ ni o ka halli ma tinim maŋmaŋ mi ti suhu ni din nyɛ shɛm boo ni o ka halli o ka halli laa n-nyɛli o ka halli no a ka halli. N ŋɔ ki ko n yɛra niŋ suhu yiɣisi n yɛli ni m malila halli. No di chɛ a Man suhu suhu pun be n yiɣisi. Ti chɛli fula ka shɛm maa ma di yɛli ni di ni chimsi goli maa yina di zuɣu insha Allah di ŋmanila di ku chɛ ti la kaman dabaanu dabaanu n-kuli bala Lala? Ɛɛn ni ti puhi chuɣu Dabaanu? Ɛɛn lala m-bala Ɛɛn di miriya pam Man kala dabisa maa chani. Dabaanu maa goli maa yɛn palimi bɛ yɛn kabi. A to shee di niŋmi ka ti nya. A din ŋuna di viɛla dibaayi maa zaaha din ti ku Ɛhɛn din ti ku kana shɛm. Din ku nyɛla musulinima. Din nyɛ shɛm m-bala din nyɛ shɛm m-bala. Ban bala maa din maa bɛni ban bala maa Ban to afanim ni yɛli ti ni shɛm ti ni ni mi Maa shɛm ku dahi yaɣi ŋa ŋun polo ŋɔ to yɛlli ka yɛlli ka a nya maa Naawuni tim ti naŋgban yini. Ɛɛ din nyɛ shɛm ni yɛli chuɣu maa yɛtɔɣa maa bi yila shɛli m bɔrimi ni yi malila shili viɛnyɛliŋga ka ti daa chaŋ n ya maa ni, n yɛrila m ma ya maa ni ka ti ti n puhi chuɣu maa yuuni ŋɔ. Ɛɛ di mi malila daliri. Ɛɛ m mi ni tiŋkpaŋ m-bala tɔ amaa ɛɛ ni daa yɛri ya m ma yɛtɔɣa la man mini a daa naai di yɛtɔɣa. Nyin dee nyin pun mali suɣilo o chaŋ Yafo ni so ka so yɛli ni n yɛli ni ŋun malila halli. Brasho! So bɛ yɛli binshɛɣu. Eh, nyin o gba o gba daa niŋ suɣilo pam n understand. Ban niŋ suɣilo ku yɛli ma yɛltɔɣa. Viɛlli m-bala maa. Eh, bɛ gbaai ma. Laa bini maa Ka di zuɣu, viɛlli eh, n-nyɛ li. n yɛn yi ti chaŋ Yuuni kam bɛ malila diɛn shɛli ka bɛ diɛmda simpa diɛma din di niŋ nice pam. Simpa. Man yɛla maa. O a wum A dɔɣi n enjoy li pam. Naawuni zuɣu di yuya ka Man nyɛla yɛla diɛma. simpa eh yuuni Ka kam nyɛla. bɛ diɛmdi li mi a ni nya bɛ ni bɔri li shɛm maa masa a ni fiili. Eh di zuɣu n yɛ yi di chaŋ nimaani yaa Naawuni yi yuma eh n ni tooi nya m paɣa bɔrili maa din ni ka ti lee baŋ ti yɛn niŋ shɛm. N lee naai yɛla maa zaaha ka ku. Ka chɛ a mi ni saha chana, di tu ni n ŋɔ ta saha zaa. Ka bia ku gbamdi dundɔŋ ŋɔ ni bee wula? Paɣa maa viɛla. N ku suhiri shɛli maa nyɛla yaa Naawuni chɛ ka ti daa chaŋla dabisili maa. Ka a Ka gba a ni be bɔri yina so yo. maa ka a nyu. Masha Allah. Maa mi man bɔri ni n pahimi. Yɛltɔɣa ŋɔ a yina ka o ŋmɛri ma. Dua. Man kɔhi n vaba mi pam. Din nyɛ shɛm. Ayi ti zaa yɛn doli. Bini maa a mi a a bi vaba pam la o a niŋ kpɛŋɔ ka o mali pua di kore ya mali a mi a niŋsim maa a niŋ maa a nyam ka di baligi amaa a niŋ kpɛ ka yiɣi lɔhi niŋ a nyam ka Afanima amaa nyɛ o miya sometimes nachimba ku nyɛla yɛltɔɣa lahi yɛra bɛ ni yɛn naa bo paɣaba pam maa ka jɛrilim nyɛla hankali nɔ ni yɛri maa a yi bo yino maa ka bi gbubi viɛnyɛla a bi pahi suhu no a yi yɛli shɛm maa di ku ŋmanila kamani a yɛra ka bi boli ka kuni ki n mi o mi o bi gbubi o viɛnyɛla n zuɣu ni niŋ bi shɛba amiliya o noli ŋɔ ni Naawuni kɔŋko m-mi. A yɛli a ŋɔ Naawuni bɔri. Ai to man chaya. Di saɣiya, di saɣiya, nyini na bi bɔri paɣa, Naawuni chɛ ka a kpalim dakoli maa ni. Nyini m-bɔri ni a bo m-pahi, to Naawuni chɛ a ni din yina ka a gba din yina bee pa lala. A di yuuni ma, di yuuni ma. N ŋɔ ka a niŋ ka ti niŋ ka a ni ti daari a naawuni a na bi bɔra, a na bi bɔra. Ka ti ʒiya ŋɔ, n nina ŋɔ lee wuuni. Ni na bi bɔri paɣa ka nyɛ dakoli. Ka fibiri fib samban polo maa. Ka di A be zaŋ wula? bia maa na ti Di be wula? ŋun bia kaa Di be wula? A bi nya a ni paligi zaa, a ni ku kpaai kom maa hali a bi nya a ni paligi zaa, to a nahi m-paligi mi. Aba, niŋ bɛ niŋ pili kala m-bala, aba. N yi kpɛrila, aba, aba. Musulimi n-nyɛ ma. A ti na yɛda. Ni mu a diini karim bia n-nyɛ ma. A ti nya o. N bi niŋdi Ma ya. Ka ŋuni, ka ŋuni n-yɛli kpe ŋɔ? O teebuli. Ŋuni n-yɛli kpe ŋɔ? So yaa, pumpɔŋɔ a leei ya ni dindali maa ka ti chaŋ, eh, ti, ti chaŋ tiŋ maa ni nti puhi chuɣu maa ni. Ehe, masha, ti puhi naai di zaawuni. Ehe, ma ti ba ni palli ha bee wula? Ehe. Simpa. Nabi, so ti naai ya ka ti lee lee, ti lee chaŋ din insha Allah. Eh. Di viɛla viɛla. Oh, no, no, di niŋ. Man daa mɛla eh, duri anahi zali m ma, m ma yiŋ maa ni. Di zuɣu di mi zaa mali malimi zaa. So di, di biɛhigu shee di ka problem. Ti yɛn bela tiŋkpaŋ amaa duu maa puuni di bɛ ŋmani tiŋkpaŋ. M bi yɛla. M bi yɛla. M bi yɛla. To yɛn kpara ti zaa yɛn bela du yiŋga ni. Ti zaa yɛn bela du yiŋga ni. A ta biɛri. N chaŋ maa ni laɣi tiŋkpaŋ bia zɔri n tim o duu. Ehe. Mabia, mali ya shili. Mali ya shili dom din tooi niŋ ka ti paai bakɔi din. Asin pa lihibu mi a yi wula ka ka Di darigi dagɔrili mali n shili din tooi niŋ ka ti paai bakɔi din ni yaa. Ehe, amaa m bi yɛli ni a mali a mali n kpani dɔɣu ŋɔ maa shili yaa. Ŋun ŋuna di sibu a bɔra ŋun a ŋmaami o sɔŋ ka Ti chaŋ, ti chaŋ. Naawuni mi a tɛha. Ban daa ni Ebola shɛba ban na kuri niriba ŋɔ ban na kpɛna ti yiŋɔ sampani ka bɛ di bɔri ka yi ba to check ma ka mali Ebola n Duuma Naawuni ni ti ba nasara zuɣu chuɣu maa Duuma Naawuni hali ka Naawuni zuɣu m ba pun yɛli ma yɛltɔɣa ni yi gindi mi gbaari Ebola m mi ni ʒiya ŋɔ Ebola kamani ni hoo yaɣa to zuɣu n ku nyɛ ti chuɣu ka ti puhira zuɣu n nyɛ chuɣu ka ti puhira n pun Naawuni maa ŋuna ma mi tum so taali yaɣa tiŋgbani ŋɔ ni ka maa bin booni ma yu shɛli maa bin booni ma yu shɛli maa bi yurimi Naawuni zo ma yuli ku ba si pa gaashiya n nyɛ ba n gaashiya Naawuni zo ku kana. A kuni ŋmɛ marafa kamna kamna. Kamna kamna tibe na nde kamna tibe na. Ina nyama ina ku tuma wa yawa. Nyama on niŋdi shɛm o ka alaafee. Nyama n ka alaafee. Ama ya Ama ya alaafee. Ama ya alaafee. A niŋ la ni zuwa ta paɣa kuŋa. Zomiya ma zomiya ma n kan n kan n kan. Tibi n daa mara. Ananda ma. Yuli mana. Eh Anto. Kai a niŋ ya baba niŋ ya suɣulo. So ma kun kana maa di tumi n mina sunsuni ti baŋ ŋun bɔri so. Amaa ti kana ka ti kpɛri ni shɛm ŋɔ maa mali bi kpɛri. Okay, yuli n tina. Bari maa nanda maa ka yuli tina. Wula. Eh, o lihi ti na ka ti nya. Nyama Tina ka bia tan chani o. Niŋ suɣulo ma. Tan chani Ai, ka ka problem. Karati chama bin na lala ka ti yɛn na. N bomboni. A bomboni ka ti ka ti kana ma yɛli bolo nya. Jɛrigu jɛrigu ŋɔ ka ti ka ti zuɣu sam. Mani n bɔra mani n bɔra n kam to di saɣaya. A yuli. A yuli. Eh? O bi kpɛ. Ni bo. O bi kpɛ. Bali nya. N nyɛla Dagbana n puhiri jiŋli pam musulinsi puuni jiŋli bi yaɣa n zuɣu ka n ʒiya maa amaa n nyɛla n bi Nyama nyama. Wumma wummiya yɛltɔɣa nyama. N yuli n ku ba yiŋɔ zaa a ku bɔɣi bibili ka n yuli o bi kpɛ n niŋ pɔpila pam pu Naawuni a ni ni kpɛna ya n diɛma maa ni ka bi ti tiri ma fawus aya ka n niŋdi n chɛni. Bin niŋ gaba la ni nyɛ bia. N po naa zuɣu yɛlimaŋli ni dirɛsi shɛm maa ŋuna bin niŋ gaba n nyɛ ma. Nyɛla fɔma hey fɔma ŋɔ kaman bɔa Dagbambili n nya bee musulimi. Musulimi puhirila jiŋli. A nya bia ŋɔ laasabu o pa Fulani o ka laasabu. N ma daa yɛli ma ni sani ti bɔri ma Fulani Fulani kulima ti yɛli ma ni bi bɔri ma ni Fulani. Afani ma n bi bɔri yɛltɔɣa o bi kpe. O ma ti mi diɛmdi maa. O bi kpe. O bi kpe. O bi kpe. O bi kpe. A nya a nya ka n yɛli shɛm. To yuli ma. Di garigi ba ya. Ai nyama ka bia ŋɔ zuɣu ka ti kana yiŋɔ maa o ka n kana so zuɣu maa ka ŋuni n ku bɔŋɔ ŋun bɔŋɔ ŋuna ŋmana lani bala piɛti n bala o bi piɛti bɛ yi ku yɛli ni piɛti la piɛti n bala chɛli ka o chɛŋ ka ti chɛŋ. Ma bia mira ni sabi ka yi jɛla la ai wula wula ka ni sabi ŋɔ ka. O bi kpe. Sɔgɔli yuli ma ni. Yuli ma ni. O bi kpe. Abacha! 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 A gaya ka ti chaŋ. Mamla, so a mi paɣasara. O bi mi binshɛɣu, o bi mi binshɛɣu ka ti chaŋ. O yɛla bia maa ŋmana lani n-nyɛ o. Ŋmana lani n-nyɛ o. Bondo lala. Ti chama ai. Ka boli o wula. O bi kpe. No yuli o bi kpe. Hankali ni tooi deeli. O ni bɔri shɛli maa, Hankali ni yuli tooi m-bala. deeli. Ti chama. O bi kpe, o bi kpe. Afani ma yi di chaɣ Ai, n tooi ti chama. A ti dama n bee la n doli a kana yiŋa. Nimmoo ka n yɛri a maa. O bi kpe. O bi kpe. Ka a ŋɔ lan yiya. Maa daɣim ku neegi o n ku ʒiɛbu puuni ti ma lala. Bo. To a je ni n bɔri a bɔri ni yɛn boli so na ti niŋ yini ŋɔ ka n booni o ʒe zuɣuri o noli ka di yoli n je yiɣisibu maa. To jɛrili chama de chama ni de naan da ATC n daa tima ka a chaŋ ti dala a sunni biɛɣu maa tima na di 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 ka bukaata ni ATC buɣumo ni de ni ta ni laman shɛɣu sunni la ka a bɔra A ATC T sam. Di ka tahi a ku chaŋ ti boli lala ŋun ni baŋ a ni bɔri sunni shɛli maa. Dama yaa, di sunni maa ko, a yi chuɣu yaa a yaa gabi dabi sunni biɛɣu maa ti ma na, zuŋɔ a ku kpe yili ŋɔ maa ni a ku bi niŋ la zaɣ kurili saha shɛli kam nyin ku bɔhi ni a bemi ka bibili maa noli guri ka duni. Ka m kɔbi sunni maa zaa ka kana ka m bi fiɛbi kuwa yili ŋɔ yin bɔhim ma. Kpaŋkɔba ni a daa kɔbiga. Piɣi ni dibaayi. Dini n-nyɛ kɔbiga maa. Ha yaa chama. Di saha ka chaŋ. Yaa chaŋ yom ka kana. Ŋun deei chɛnji. Ŋun yɛn deei chɛnji? Nyini yɛn deei chɛnji bee ŋun? Aa mani. Nyini yɛn deei chɛnji. Ni kɔbiga yaa. Ee. Zaŋ a yaa chama. Da da daa maa bia ŋɔ ka bihi ŋɔ ka bi daa yi bo ka ka zaŋ o kpɛ doo ni n ti gbaagi o ka o yi dani maa ka o gondi ma bihi ŋɔ domi a a zaŋ o kpɛ duu a konko ni a ti goli o a baŋ la ka so n yɛn yɛla o ni tabi ŋmaa noli ku biɛla jɛ lɛbigu. S T Sh man man ku je n tanya zuŋɔ maa mi ku chaŋ ka bia so bala maa mi n garigi dama man je n tam bala ni yɛli ma shɛm maa S S S T Sh ka daa kpalaŋ kɔwa piɣinu piɣinu S T Sh kpalaŋ Di yuuniya maa yiɣisigu yɛltɔɣa ka n yuuni maa ka n chaŋ ka lɔɣu maa ti barigi ka n baai yaa bɔbigu maa n baai chɛriga pam. Bia ŋɔ na bi kana ka n dɔni maa gba ʒiɛla gɔ to a nyɛ n pun kpahila a zuɣu ni a chaŋ yi yaa daŋ na ka ka ti ʒimi o bi kpɛ o bi kpɛ o na bi kana. N bi feeli ni nya bia tabaɣa ka n piligi o naba. You know, my number was style. Ooh, three. Ah, wow. Ah, got it. Five kind of my own. Three for the line. Wow. No, pupsy. Ah, di zuɣu ka n bala niŋdi damda bala nini kpɛma maa shinya n pɔndi bia feeli n kɔŋ gubigi mi zuɣukɔɣili. Ti baŋ. To yɛra di saɣaya to ti zaa ti zaa pɛn. Fela! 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 Afɛlɛ! Afɛlɛ! Papi! Hey, hey, yini! Sanima, sanima! Ka yini! Ka na kamna. Wula ka yɛlɛ. N bɛ a chaŋ ka yu a chaŋ ti yuuni fiɛba. N bɛ yɛlɛ la. Papi bɔ. Wa sunni maa la. Sunni maa la. Papi. Sunni maa la. Papi. Sunni maa la. Sunni maa la. N na bi chaŋ. Kai! A na bi chaŋ sunni maa dabo. Zaŋ laɣiri ti ma. Mali laɣiri na, zaŋ laɣiri ti ma. Ni chaŋ ti dam. O zaŋ laɣiri maa ti tankpaɣu ŋɔ ni. Papi a fiɛbi ma ni tam. N tam di Bihi maa bihi zaŋ bini ti ma. A fiɛbi ma ni tam mi. Papi a fiɛbi ma ku nyɛla ŋɔ. Papi. Papi. Bihi zaŋ zaŋ bini ti ma kaman chaŋ. Waay. A bo laɣiri ŋɔ je a ku gbe a ku gbe yiŋ a ku gbe yiŋ zuŋɔ. O Naawuni. N yɛli ma kaman yɛli ku taɣi ni ka ti ma yɛli ni bi so boli ma. N nyɛ paɣa. A bi lihi zaŋ laɣiri ti ka ʒiya ni shɛbi ti a daŋa. Zaŋ bini ti ma. Papi di daa. N lahi je sunni maa. Zaŋ bini ti ma. Zaŋ zaŋ laɣiri ti ma. Zaŋ laɣiri ti ma. N jɛla ni bi tiri O bi je zaŋ laɣiri ti ma. Papi. Zaŋ laɣiri ti ma. Papi jɛŋ jɛŋ. Eh, yiɣisimi ni. Ŋɔ ya chama ka so bihi ŋɔ bihi ŋɔ san kari n ŋɔ ban boya maa a mi di ka nini maa a di ka nini maa bi ku bola nyɛ shiri yɛn kam na ti ʒini kpahi bɛ zaŋ laɣiri ti ma. Papi jɛŋ tinda. A suuna ni bira a fa ni daa pun suhuri aduwa n naan chaɣi bia ŋɔ ti suɣi o ba ka n jɛli aduwa maa ka n jɛli domi mi na siɣi ma yɛla nyɛma maa mi na siɣi ma yɛla nyɛma maa. Gafara. Gafara. Oi. Eh, ta. Na, ka yɛm je wula. Di daba mam je fiya ma. So je ma ti fiya. O daba. De. Ai so kare yɛla ma bi ya. Gafara shari'a shari'a. A bi nyɛ ni puhiya soya jɛnsi ka chɛ di bi ŋmani na mini di nyɛ ya ti ya ŋɔ di saamba. Yawa. Alaafee ka ti O bi kpɛ ba to kom ti saam o bi kpɛ. O kan gba bɛ Yawa. Ya alaafee ka ti di kana. to ko nyurin ka wanda ya yaba Eh, wai aba da sa. To bismillah. To to oi. Yawa. Kana ke ya ya alaafee ka ti kana. Tiri kam na o bi kpɛ. O bi o zuɣu n pahi. Kullu bi kpɛ. La. Ni yili ŋɔ bi kpɛ bee o bi kpɛ so ha ka chɛ na o baɣa alaafee. Yili ŋɔ bi kpɛ ka ti kuli. Na. O la mi ŋmai loori diɣi bɛ Ai. bee ka chɛ bia ŋɔ yɛla yaɣaya bee vubuɣu yaa bɔnya ka di ti ʒimi yi kpɛna. Yawa. Mali zuɣu kam pun ya ya alaafee zuɣu ka o bi niŋ binshaɣu. N ʒila tama. Tamale ma de di ku nyɛya n nyɛ nindoo maa. Mi daa niŋla daliri ka ti kana jama ti nya o bi o suhu gbaagi pam. To ka ti kuli yɛn maa ka visa kam ka chaɣ ti dolisi na ka ti lee niŋ o laɣim shɛba. Kamata maa ka ti lee niŋ li. O bi kpe lɛbi ti paɣa. Lala yɛltɔɣali maa zuɣu. Ai, yɛltɔɣa ŋɔ na kurila di yaɣi. Kai, ka kai, kai kai. Yi yi mali ma niŋdi siya siya yi n baŋ. Bɔɣa yɛn niŋ bɔɣa yɛn niŋ. A bia ŋɔ yaa din niŋ ma lahiʒibu maa bia ŋɔ bɔɣa yi ku yi o ni. Binshɛɣu ku kani. Turata laa maa yoli piriga paa puu maa ka yi ni ti kana ti yɛri ma lala yɛltɔɣa maa bee ŋɔya bori ŋɔ mi ŋɔya nyɛ o ka o so gbaai o yaɣa daa nya ka paɣa nyɛ o ni. Maa mi bee ninkurigu n-nyɛ a ti ku saha kana ni ti mali ansarisi tini n daa ku nya o mi ka n dee n yuli ni ti ni tooi dee ti ni tooi n zaŋ o niŋ binshɛɣu. Amina bu a na mali tuma ka che o na bɔri malibu pam. Nyama hali ŋun na bi piligi malibu gba kaman so ni yi mali na ti zali ka so yɛn tuɣi la, nyini n-ko m-piligi o malibu maa. Di zuɣu dee shee a ku zaŋ a suhu ti Naawuni ka ka mali nia ni a na n-deei biɛrim nim pam. M bia n-ku bala di paya dee so n-dɔɣ o na ti zaŋ o ti ma ni n wumsi a gba to dee nyin mi n-nya ka yi ni a suhu gbaai m-be ka lala. Nyama a nya o bi kpe yaa? N daŋ o bi kpe o mini bibihi m-bɔra. Bibihi n-nyɛ o zɔnim ya ŋɔ. Ka o lan chani n-diɛmdi kuŋkɔna. Bia ŋɔ hali taŋkpaɣu bia ŋɔ diɛmdi. O ni tooi ku kpɛna ka kuli puɣi dib ka di nyɛmi dee ŋun mini o bibihi maa n-chaŋ n-dɔni taŋkpaɣu ni m-bilim ba shee maa n-gbaag o n-su o kom ka paai ŋun yɛn zaŋ o lala kpe nti dɔni kpe. Di pa n-su o la kom yaa ŋun yɛn zaŋ o lala dɔni sala n-zaŋ lala yina. M baba, ka a ku gbaai ŋun zaɣ kurili ŋɔ maa n-su o kom. Zaɣ piɛb. Oi, m ba, o luɣ din mini luɣ din ka a niŋ la. Ai! Ka bɔh a na. Ai! O mini zaɣ kurili pam naan suri o kom. Nyama, ni yɛli ya yɛtɔɣ shɛli la hoo, ni yɛli ya yɛtɔɣ shɛli la hoo. Ai! Kai! M ba maa ŋali. N dapali. Tɔ di ka shɛli. Di ka shɛli. Yili ni lufanim maa gba yaa, a yi gba di a chani paɣa yiŋ laa maa yɛn nyɛla yi kpɛriba di kpe ka o ʒin ya na. Chɛ a yini mi mi di yini n-ku kam na la. Ai, m ba, Fɔntali maa gba. ti ya m-bɔŋɔ. Na? Eh, ti ma, ti ma kuli nyɛla yiŋɔ tiŋ ya. Yi kpɛrila ŋɔ maa, o ma ʒila yiŋɔ. Mazara. Eh, Mazara, kula baanjira Kula azaa tampila maa. Eh. Ŋuna. Kula azaa tampila maa. Ŋuna. O ma m-bala. Di zuɣu ti kuli niŋla ti shili zaa ka kani maa to amaa yɛltɔɣa shɛŋa ti ni na wum ŋɔ maa man di yaa yi ti yi ti zu Ti saɣaya yɛltɔɣa maa ka shɛli ti saɣa deeli. Bia shiri yɛn bɛni ka o baaba suhu kom. Di saɣaya ka Yin kana ŋɔ maa yaa to di saha wula n-nyɛ yi nia yi na ku kamina ni yi ti puhi ma ka baŋ yi To ka lee niŋ ka lee n suha ka binshɛɣu kam lee niŋ kilim kilim domi ti di ku bɔri ni ti zaŋ daba ata n-lee n kpe yɛla maa ni zaŋ chaŋ Naawuni be sɔŋ ka ti zaŋ ti ninkura kana ka ti ti kpe li ka a lee n sɔŋ ti ka di niŋ kilim kilim di tiɛhi ni bɛ daba ata sunsuuni ka ti zaŋ ti paɣa bee. Bɛ pun yɛli yi fɔnnima ban ku bɔri binshɛɣu kam yomyom binshɛɣu ti na bi mi tab hala ka di di tu ni ti gba di mi yi ya yi fɔŋ ni ha di yi ka di ti zaŋ o puli ka di M ba, tinim halli ka a na bi nya, a bia maa ŋun hal a karili sɔŋ ti. Din ti bia be ŋɔ ka a suri o, o la ilaha. To di ŋun nya yin labi yiŋ maa a gba n gba bi kɔŋ di dɔɣiri kpamba hali ti ba piri nabiɛlim gba a gba yi mali ba shaawara n ko n zali di domi yini n ku puhi ma laa tuma maa zuɣusaa zuɣusaa tuma maa to n gba ko n zani laɣisi ba yaa n mali ba shaawara maa ka lee yɛli ba yinsi lee n labina biɛɣuni shɛm yi sa kana di yi ni tooi niŋ bin yɛliya di mi ku tooi niŋ yaa bin lan yɛli. N ni ku bɛ di tuuni maa baŋsim ba ka di niŋ ti di bɔri di niŋsim ka di bi niŋ maa n ku kpaŋsim ba. Din niŋ Naawuni yiko ni din niŋ domi dee wa bia ŋɔ n kpahimmi puuni gbuni ka o daa dam ka yi nya wa bɔli domi simpa ŋuna Ba, ya din niŋ. Din niŋ yo. O tooi dagbuli Ka ka di shiri niŋ. Eh, di niŋ. Di niŋ Eh. Ka yɛrɛ to ka buɣu na nyɛ o gba.